tumakder tayo kakabsat para iti panang bendisyon tayo, panangagdawat tayo iti bendisyon ni Apo Diyos, iti daytoy Advent ako na tayo corona ti Adviento. Nga daytoy nga tanda iti panagrugitay iti Adviento ket mangkuyog kada tayo metlaengen kabayatan iti dati upat nga Domingo ken lawas iti intay panagsagsagana iti panakaypasngay ken panangrambak tay pananglagip tayo iti panakaypasngay ti mangisalakan. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, itulong tayo adda itinagan ti Apo, so anangaramid iti langit ken daga. Kumararag tayo. Diyos nga Apo, siraragsak ti simbaan, amang ururay iti ay ti mangisalakan, amang silnag kadagiti puspusomi, ken manggurak iti kinasipnget ti basol, ken kinaawan ti ambumi. Ibukbuk mo kad Apo, iti pamendisyon mo. Kada kami, ken iti daytoy nga panangaramat mi, iti corona, iti Adviento, ket itunggal magangta na kandela, ipaay na kuma tiranyag ang mangiwaras iti dayag ni Kristo. Iso nga Apo iti agnanayon nga awan inggana. Ita muna a Domingo ti Adviento, itema tayo ket naridam a panaguray. Ororayan tayo ti umay ni Apo Jesus. Kayat na naridam tayo nga agururay ken kuana. Gangtan tayo ita ti umuna a kandela. Ipaglagip kada tayo ti rangrang daytoy a kandela, ti adu a kabailan tay a mangisagana ti ay ti Apo, iti panagbiag tayo. Mabigbig tayo kumakarig ti araramit ken responsibilidad tayo ti kinapateg ni Apo Jesus nga ororayan tayo. Timang segked iti muna nga kandela ket the Mr. and Mrs. Jojo Lagundino. Apo Diyos, Ama, adtoy kam nga anak mo nga agturno ken ka. Irugimi ti aguray ti yaay ti anak mo ni Apo Jesus. Tapno isagot na kada kami ti panakaisalak. Dawatin mi amapunno kam akan kanayon iti singpet, sirib ken ridam amang padpadaan ken kuana. Amen. At tugaw tayo. Naimbag abigat tayo amin kakabsat. Dagiti intentions anaawat iti daytoy a misa. Misa a pagyaman nagapo kadagiti sumaganad. Pamilya Meloren Grinsena, Joel and Daisy Baldos, Efren Perlas and family, Aidan Yumiko, El Mailed and family, Mr. Crescencio Tumalip and family, Mario and Lerma Belandres and family. Thanksgiving Mass in honor of Saint Joseph, the Blessed Virgin Mary, Saint Jude Thaddeus, and Saint Pedro Calungsod.
Thanksgiving Mass, and for the fast recovery of Elpidio Villa Sr. Thanksgiving and special intentions ang nagapu iti maysa pamilya. Offered by Mr. and Mrs. Nolet Ballesteros and family. Panangikakaasi ti kararwa dagiti sumaganad. Procolo Valentino, Eldelita, ken amin aminatay ti pamilya Ascanio, Barril, Pasis, ken Valentino. Samuel Venus Pilarta, Camilla Pilarta Figueras, Yami Pilarta Figueras. Lorna Prinsena, ken amin aminatay ti pamilya Apari, ken Prinsena. Junel Pilar, Jesus Pilar, Adela Pilar, ken amin minatay ti pamilya Pilar. Rodrigo Barrera, Yunida ken Rodalyn Barrera, ken amin aminatay ti pamilya Barrera. Constante Senior, ken Lelita Tubanya, ken amin minatay ti pamilya Blase ken Tubanya. Rodolfo, Francisca, ken May Benita. Angel, ken Maria Abanilla, Salome Valeros, Donato Abanilla. Tomas, ken Priscilla Apolinar, Farah Abad, Beth Abad, ken Glenn Medrano. Julieta Abanilla Amaro, Elmo, Julio, ken Florentino Abanilla, ken amin aminatay iti pamilya Baroma en Abanilla. Antonio Sr. ken Estrella Baldos, ken amin minatay iti pamilya Fernandez ken Baldos. Leopoldo Gascon, ken amin aminatay iti Gascon, anin ken Blanco family. Joseph Esperanza, Elena Batino, Toribio Batino, ken amin aminatay ti Segera ken Batino. Lorenzo Babida, Segundina Domingo, Eufemio Supnet, Joffrey, Bernardino Andalio, Marcelina, Jeffrey, Amado, Carmelita Paulino, Romeo Anical, Isabel Andalio, Dolores Papuayon. Misa de Gloria nga agpaay kada, Angelito Supnet, ken Baby Angel de Luna. Iti daytoy umuna Domingo ti Adviento, rugyan manen ti simbaan ti baro atawen. Adviento, Semana, Pasko ti panagungar. Dagitoy aparambak ket agsubli-sublida tapno maitkantay ti baro agundaway at ti Apo ket pabarwen na tayo ket agbalin tayo nga asideg ken kuana ken ti maysa ken maysa. Intay kumapalubusan ni Apo Jesus, asumbrek ti panagbiag tayo, itinaununeg awagas. Iti intay nga rod panagridam, ken panangilasin ti tunggal iya ay na, gapot kayat na tayo nga agbalin akas ken kuana, kas may sa atao, ken anak ni Apo Diyos. Umay ka, Apo Jesus. Tiag sponsor ti misa tayo ket dagiti Couples for Christ ket isuda pay ti mangidaulo ti panagkanta. Tumakder tayo.
tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Hasta kumamit ken ka. Kakabsat bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket dawaten tayo ti pamakawan ti Apo. Agkompesara, iti Diyos, aman nakabalin amin. Ken kada kayo med kakabsat, tasyag nakabasula, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasi at ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga agnes ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasi na kuma, Apo tayo, a Diyos. Kasya na tay kuma, ti man nakabali na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Dawaten mi ken ka, uman nakabali na Diyos, tay paay mukad kadagiti mamati ken ka, ti umiso a panagnakem, tapno sabtenda ni Kristo, babaen dagiti nainsing petan nga aramid. Iti kasta may karidan to, a makipagtagikwa iti nailangitan a pagarayan. Kapuk ken apumi a Heso Kristo nga anak mo, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Dito may basa na daw ti libro ni Propeta Isayas. Sika o Apo ti amami, sika tinangispal kadami. Apay ngay palubos mo nga agsukir kami ket taligudan da ka. Agsubli ka, ipagpagapom kadagiti agserbiken ka. Ipagpagapom kadagiti tattao akukwam. Apay adimo ray aben ti langit ket bumaba ka. Imay ka idi ket nagaramid ka kadagiti nakabutbuteng nga banag adimi ni namnama nga ramidem. Nakita da ka dagiti bantay ket nagkintayeg da iti buteng. Awan pa'y tinakakita wenno nakadamag iti Diyos akas ken ka. Diyos nga garamid kadagiti kakasta abanag kadagiti agkalek ken kuana. Siya ayat ka nga umawat kadagiti agrago nga garamid tinembag
kadagiti nakalagip nga agbyag, kas mayan nurot ti pagayatam. Inapungtot na kami, ngem intultuloy mi tinagbasol. Uray nukas taunay ti pungtot mo kada kami. Di kam nagsardeng anagaramit ti dakes manipod ununana. Managbasol kami, amin. Uray, digiti kasayatan nga ramid mi, mayarig da iti narugit anisnis. Kapu kalagiti basol mi, mayarig kami tinagango bulong amayang angin. Awan ti agkararag ken ka, awan tumawag ti tulong mo. Ilimengan na kami, ket binabayaan na kami, kapu kalagiti basol mi. Yemsika, wapo ti amami. Mayari kami ti dadamilien, ket mayari kami iti agdamdamili. Tisaw ti Apo. Ipangag na kami kadi o pastor ti Israel. Sika as itutugaw iti trunong iti rabaw dagiti kerubim. Ipakitam kadi ti pigsam kada kami. Umay na kami kadi isalakan. Pasyan na kami umanakabalin amin a Diyos. Kanawagan na kami manipod langit. Ket umay mo sa lakniban to'y kaubasan. Umay mo ispalen daytoy ubas ngay mulam. Daytoy naganos nga ubas a pinapigsan. Sa laknibam dagiti tattao a piniling, aywanam ti nasyon a pinapigsam. Yagen na kami kuma, kitagdaydayaw kamtuken ka, uray ka anuman, di kanton panawan. Dito may basa na daw ti muna surat ti San Pablo kadagiti taga Corinto. Sapay kumata parabor kental na tited kada kayo ti Diyos nga ama tayo. Kastamet ni Apo Heso Kristo. Da kayo ti pakaigapuan ti kankanayon a panagyamang ko ti Diyos kapu ti parabor nga inted na kada kayo
babayen ken Kristo Jesus. Tati panakipagmaymay sayo ken ni Kristo, naited kada kayo ti amin an espirituan, a kinabaknang agraman parabor ti paragsaw ken kinasirib. Naipasagepsepen kada kayo ti mensahe may papan ken Kristo. Sud gapuna adi kay nagkurang ti espirituan na sagot, bayat ti panagurayyo ti kay parangarang ti apo tayo a Hesu Kristo. Pagtalaynedan na kayo as ititibker, agingga ti panungpalan, tapno awan ti pakaukuman nyo inton dumteng ti aldaw ni apo tayo a Hesu Kristo. Mapagtalkan ti Diyos anang pili kada kayo, amay kadwa iti anak na, ni Hesu Kristo nga apo tayo. Isaw ti apo. Iabo adda kumakada kayo. Basta kumamit ken Imaybasa na daw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, kanad kayo, agsagana kayo, tadiyo ammo no kaano dayta at tiyempo. Mayarig daytoy iti maysa tao nga agbiyahe iti adayo a lugar ket italeg na ti balay na kadagiti adipen na. Maykan ti tunggal maysa iti pagrebbengan. Pilinen na nga agridam ti agaywan iti ruangan. Daytoy ti kapuna nga agsagana kayo. Tadiyo ammo no kaano ti sasangpet ti akimbalay. Mabalin nga iti sardam, wenno iti tenga ti rabii, wenno iti parabangon, wenno iti agsapa. Wen agsagana kayo, amangan no samangpet akellaat, ket madanon na kayo, amat maturo. Ibagak kada kayo, isaukmet kadagiti amin at tao. Agsagana kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. tayo may paay ken ka. Nadanon tayo manen ti tiyempo ti Adviento. Kanan tayo daytoy nga iso ti umuna nga panit iti kalendaryo tayo liturhikal iti nakatolikwan a pamati. Papadasan tayo manen tinaydumdum mga panagsagana iti ay ni Apo Diyos iti biyag tayo. Celebraran tayo manen tinaydumdum awagas iawis ti Diyos kada tayo a panagsagana. Runaan na no may tayo makimisa. Makita yun, doon iti nagbalbaliw. Nagaramat payan iti violeta, nga kolor iti kasolya. Naipatakder iti advent wreath. Wano iti naganon tayo nga corona iti adviento.
Allo iti violeta kadagitoy ken maysa nga kolor rosas. Antay pinga kinanta iti Gloria. Ken segon iti i-advise kada tayo iti liturhiya, iti simbahan tayo, more subdued. Uno saan kumaunay man nga natay nagarbo, wenno narangrang pailaeng dagiti dekorasyon tayo iti simbahan. Uray pa no tiyempo iti kasar, kunana, medyo nag-tone down basi. Aan nga kasla in ordinary time, nga ipagpagtay amin nga kita iti dekorasyon. Amin na gito'y nga makita tayo nga changes kung nabasit na panagbaliw ket maiga po iti naragsak nga panagururay tayo, panagsagsagana tayo, iti panagrambak tayo, iti nakadadae ken nakaragragsak pa nga rambak iti piyesta ti panakaypasngay imang isalakan. Mawatan tayo na ito. Tamo tayo di ragsak na no kasangay o na birthday. Pantay ti amin nga kabailan. Aging ga iti kabailan. So kakabsa, adaman talo nga ron nga kayat ko nga ibingay kada kayo. Kita ito yung tayo panagrugi iti tiyempo ti Adviento. Na ito iti umuna. Panagsagana, babaen, ti panagridam. Ti panagridam, ket adda aramiden, atignay. Inaridam ket alerto, saan anakamulagat laeng agtugtugaw, saan anabuntog, si kakaranting ken siraragsak nga mga ramid, kadagiti akem na. Amo nga saon, nakon ngagtrabaho, urayot tiya ay ni Apo Jesus. Ipanagkasangay na, inton December 25, saan? Aramidin na kiti dagiti gagangay nga aramid na iti inaldaw. Kaya dagiti may parben at trabahwen. Take note of that. Dagiti may parben. Saan nga dagiti dakes? Napasneg ken napudno. Itao nagsagsagana ken nagururay. Tingarod panagsagada ket panagridam. Ipanagridam ket panagtignay ang mga ramid kadagiti akem. Anano mo? Kem makaytedto ipanakaisalakan. Imay kadwa. Ipanagsagana ket panagururay anapunno itinamnama. Hopeful waiting and preparation. Tinamnama kakabsat ket iso ti kaadda iti pamatim. Adumteng to ti maysa a makaited iti biag. Kas istorya ni Propeta Isaias iti umuna a may basa iti Israelita tagtangken ayan ti ulodan. Amuda lang roden nga makaunged ken malidayan ni Apo Dios kadakwada gapo iti kinasukir da ngam ituloy dalat dati agbasol. Uray no dosaan na ni Apo Diyos ida, itultuloy dalat dati nagbasbasol. Ngam, takkelmet itinamnamada, akaasyan tulat ta ida di Diyos. Tas iti ko na ni Propeta Isaias, iti nangagantayo anay waragawag, gaw mo na ayak nga may basa. Sika o Apo ti amami. Sika ti agdamdamili. Ket da kami dagiti madamdamili. Hintasan nga panangiyabkas daytoy itinamnama. Iti baet dagiti adu nga paspasama na alas iti bukod wenno nain gimungan a panagbiag. Akas idi rayaben na ti langit ket bumaba. Edi ti hongda rayaben na ti nakarikep a langit ket bumaba. Daytamat nga rod kakabsat ko, tinakaypas dekan tinamnama tayo. Kabayatan iti panagsagsagana tayo iti ay tumanen ni Kristo. Patyan tayo, akakaasyan na tayo.
ti Apo. Ket namnamaan tay nga umay kada tayo. Iti baed, iti masansan, iti baed, iti namansaan, iti basol, abiyag tayo. Iti baed, tinapnuan alilaw, apanaglalangan-langan, dagiti ado. Umay ti Diyos, babaen ken ni Jesus, iti labas, iti panaglablabas tayo. Kat di na unay kitkitaan ti kinadurso, kinatangsit, ken kinaawan, panagyikan kano tayo. Umay ni Apo Jesus, ket agasan na tayo. Imay katlo, na tayo ti sibibiyag, pakasaksyan, nagiti daduma, iti pudno a panagsagana. When natayo akakabsat ni Jesus, anapunno akas ko na ni San Pablo, iti second reading, napunno iti na espirituan asagot, na espirituan a kinapaknang. Na ipasagapsapan kada tayo ti mensahe, iso nga saan kumaa, ngagkurkurang ti panagsagana tayo. Saan nugay maya ti panagsagana? Na tayo nga Pilipino, antisiparan tayo unay nga minen, iti ragsak, iti Paskwa. Ito nga, August may laen, lumabalin ko luktan tayo, iti baol, nga yan iti USB, wano CD, nga naglawon ka iti kankanta, iti Paskwa. Lumabalin, luktabon, di baol, nga nagidulinam ka iti Christmas lights. Ganda dumapaya Christmas decorations. Kapila kumaatayin ton puno a Christmasen ka nga nagmaumawen. Daya nga espiritu iti Christmas ken ka. Iti panagsagana ket nagagan tayo ti muna nga dua panagridam ken panagbalin tayo nga napuno iti namnama ket iti may katlo daytoy nga panagsagana pagbalinen na tayo nga saksi iti kinapudno nga umayto ni Kristo. Agbalintay ko mga rod makagunggon kadagiti makatugtuglepen iti na espirituan a panagbiagda. Datayo ti talken ni Jesus amang bangon kadagiti mapukpukawan iti gagar nga agtrabaho. Dagiti agmaw-maw-maw ti apoy ti na espirituan kadakwada. When dagiti agam tayo, iso nga antay nga ko na makamudam agdan at biyagdan. Orita agsagsagana akon. Adda agam tayo kasaksi. Datayo ti babaunen ni Apo Jesus na mangipaay nga rod itinamnama para kadakwada. Idikalman, naangay ti maysang spiritual gathering and spiritual talk nga inatenderan dagiti kakabsat tayo nga adaan iti tricycle ket dayta iti pagbiaganda. Ag-drive iti tricycle, agitulod, kadagiti pasahero, kadagiti destinasyon. Ito'y pidigan. Naaramid na dito yung nagtisimbaan, iti 1:30, iti malam. Iti Father Edward Awaw, iti nagitad kadakwada, iti spiritual talk. Iti may sagsagana na ito, even a month before, yesterday, yak napangdan, iti nagpampanunot, no anyan ti pagbanagan na. Dito nga panagawis, kadagiti kakabsat tayo nga tricycle drivers. Agbalay nga ta, adu nga ta ti sumungbat iti daytoy nga awis, wenno basit laeng, ngamin, daytoy ti umuna agundaway, ang maaramid ti basit nga spiritual activity para kadagiti tricycle drivers. Kay so da mismo ti ag-participate. Ti naidanon kanya bilang dagiti nag-sign up, nagpailista ket 44 o patapulo katuppat. Itay agalauna
awan idi agalauna, awan pay laeng iti simmang puwet. Nakapoy ti Espiritu at dabasit panagduadwa kon. Ngam 44 tinag-sign up ko na. Apo umayda. Idi kwan, naggigiddan kan nagsasaruno nga nagsangpet ti adu nga tricycle. Ti last count, ti amin nga imay nagatender ket 48. Upat apulo ket 8. Ada saan anak umay kadagiti nagpalista iti day before. Ada mat imay kasaan iti nga nakapalista. Apay nga tanga nakaumayda dagiti imay nga adado pa yan nga iti original nga nagpailista. Kaputa siraragsakda anangawat iti awis ya po Diyos kanakwada. Mabalintay kadi anaganen daytoy kakabsat nga activity iti kalman awagas iti panagsagsagana. Kan panagbalintay amin nga saksi iti awis ni Apo Diyos iti panagsagana. Ken iti kaadda iti napunno anaragsak anamnama iti panagururay. When dayta ti sungbat tayo. Iso nga maawis tayo ko mga kakabsat. Gadda ita ditoy. Maawis tayo amin. Nga uray kadagiti ordinaryo aganwa. Aramid. Ken responsibilidad tayo iti inaldaw. Aramaten tayon daytoy agundaway. Iti panagsagsagana. Aramiden tayo dagitoy. Kapuenta. Inawis na tayo. Ni Apo Diyos. At aramidan tayo dagitoy saan laang ko mga itatsyempo iti Advento. Kaputam mo tayo amin kung kuna tayo. Kat itunggal aldaw, kat aldaw iti panagsagana. Kuna tayo nga rod ngayabkas ita kani Apo Jesus. Maranatha, umay ka Jesus, umay ka. Amen. Mamati iti maysa a Diyos, Ama, aman nakabalinan. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maysa nga Apo ani Yesu Kristo. Bugtong nga anak ti Diyos. Nagtaod pay ti amin at tiyempo. Diyos sa nagtaod iti Diyos. Silaw ang nagtaod iti silaw. Napaypayso a Diyos, ang nagtao di tinapaypayso a Diyos, nayanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti Ama. Ket gapuken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ka naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin na tao. Kastamit lansay ti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuo ket naitanem. Nagbungar ti may katlo nga aldaw kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Umaytuman sa dila. Ket si tutugaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ipagarian na, dinto agpatingka. Mamatiak met iti Espiritu Santo, kaapo ken mangmangted iti biyag. Iso at tao iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyong iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen kadagiti profetas. Mamatiak met iti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyak ko ti may maysa ako niya, apakapakawanan dagiti basbaso. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong, amasakbayan. Amen. Kakabsat, kumararagtay ken ni Yesu Kristo,
tapno na alibtak tay kuma, babaentin tay panangilasin, ti kaadana iti baet tayo. Ken tapno ti panangisalakan na, ket dumteng iti entero alubong. Kuna tayo, Apo umay ka, ket isalakan na kami. Apo, umay ka, ket isalakan na kami. Pabaknangem ti kinaman ng ipateg mo iti simbaan mo. Apo, tapno inay tunda ti dana, kadagiti amin magbirbiro. Pasambayan na dagiti managbasol, babaen ti kinamanagrik na, ken iso ti kamang ken mangisaksakit kadagiti napanglaw. Ikararagmi ken ka, Apo. Apo, umay ka, ket isalakan na kami. Pabaknangem ti kinasirib mo dagiti amin amang idadaulo ti rasyon. Apo, tapno inda ipaay ti kapya ken hostisya kadagiti kabukudan da pagilian. Ken tinainsang alhungan awagas. Ikararagmi ken ka, Apo. Apo, umay ka, ket isalakan na kami. Pabaknangem itinamnama ken ka dagiti amin ngagsagsagaba. Apo, tapno inda kumamit makita no kasano tinapalaos a panagayat mo kadakwada. Ken tapno inda kumamit masabet dagiti tattao amang sursurot ken ka. Babaen tinadyusan a panangawat ken panakipagrikna. Ikararagmi ken ka, Apo. Apo, umay ka, ket isalakan na kami. Pabaknangem iti espiritu ti kinapudno, Apo. Dagiti amin anasawaan adandanin marakrak. Dagiti amin apapadi ken religyosos a mapumukawanen iti nasimbeng a panang panunot iti umiso adana. Dagiti amin nga gagayem at mantamnayen iti panagtalekda ken iti inda panangisakit itunggal maysa. Ikararagmi ken ka, Apo. Apo, umay ka, ket isalakan na kami. Pabaknangem ti ayat dagiti amin agimong mi, Apo. Tapnuin kam maraem ti tunggal maysa. Mapagkaykaysa iti baet dagiti panagsusupadi ken iti panangikaskaso ti kasapulan ti tunggal maysa. Ikararagmi ken ka, Apo. Apo, umay ka, ket isalakan na kami. Kadagiti kabukbukudan tay apanggit. Ikararagmi ken ka, Apo. Apo, umay ka, ket isalakan na kami. Apo mi a Hesu Kristo, sika ti umay amang pabaro kada kami ken daytoy lubong mi. Agbalin kakat aragsak kapya ken namnamami. Ita ken iti agnanayon nga awan ingkana. Amen.
Kumararag kayo kakabsat, tapno dagitoy daton tayo, makaiayo da iti Diyos sa maaman na kabalin. Amin. Iapo awaten na kumada ito'y adaton kadagita imam. Ket may ipaay apakidaydayawan ken pakaigloryaan tinagana. Ken kastamet at ken kadagupan tinasantuan nga iglesia. Awatem kadapo, dagitoy daton ngayon nalami, kadagitim parabor mo met laeng kada kami, ket iroknoy mi ida ken ka. Ipaay mo kadi tati panagserbi mi ken ka dito yabiyag, agbali na pakagunudan mi itigungguna ti agnanayon apan nakay salakan. Kapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Putnoon ay may kari ket rombeng, anong mi ket pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kitag nanayo na Diyos, kapo ken Kristo nga apo mi. Iso ididamo natin may, inkawes na tilasag mi anak kurapay, ket sinungput na ngentong pal daydin gakat mo kadagiti tiyempo akadaanan. Ket inlukat na kadakam tidalan ti pannakaisalakan. Tapno inton pidwanan ti umay, ket mapakuyugan iti dayag akaranyagan, isunton tinkam panangawat asilalatak, iti isagot na kinagasat, isongain karina ket namnamaen mi asiriridam. Anansata makidanggay kam kadagiti angheles ken arkangeles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti himno ti panakaidaydayaw mo, adiag sarday. Putno unay apo, abiig ka santo ket sikatigubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod, ngay paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu idisakbay ayawat na, asi ayat ti bagina tapno agtutuo. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunan. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, na daytoy tibagik. Isu amayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan, day di panang rabiida ng alay iti kalis. Nagyaman manen ken ka. Saninted kadagiti disipulos na ket kinunan. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Na daytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken agnanayon na tulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbason.
Aramiden nyo da ito'y apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo amay kari kami nga da ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kumate Espiritu Santo. Laglagipem kada po ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayen ti ayat na ana Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo nga Obispo mi, ken dagiti amin na papadi. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi, amat maturog asinanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met, takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to, ken naingkasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat a Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka ditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka. Kapu ken Heso Kristo nga anak mo. Kapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama. Ti amin na dayaw ken Gloria. Iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Datayo na balakadan, kadagiti makaisala ka na pamagmagak yan na adalan, kadagiti na Diyosan na panursuro, tordan tayo, tiag ko na.
dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami. Kadagiti amin apagtaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo mi a Hesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo. Kapya ti batik kada kayo. Kapya ngagkapukanyak ited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingap. No di kat ti pamati ti iglesia. Ket kasmayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ingganan. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit. Ipaay tay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Adtoy ti Kordero ti Diyos, iso ni Apo Hesu Kristo, apadpadaanan tayo ti ay na kada tayo. Nagasat tay nga inawis na ita ti daytoy padayan. Apo, tiyak may karinga umay kakanya, yam ti may salain nga sa mapaimbagton to'y kararwa.
Magparintumeng tayo. Kararag ti maikadwagasot atawen ti parokya ti Pidigan. O man nakabalin ken agnanayon nga ama, nagkapuken ka ti biag mi ken amin akukwami. Napno dagiti puspuso mi itirag-o ken panagyaman, gapo tanadanon min ti maikadwagasot atawen ti kinakristyano mi at taga Pidigan. Ipapakumbaba kami amang bigbig asika ti gapo ti panakadanon mi iti daytoy apaset ti panagdaldalyasat mi. Kas panagyaman mi tinaisang sangayan a grasya ken sagot mo, kayat mi nga ibiyag ti pamati mi iti wagas a nabunga ken napunno iti kaipapanan. Idaton mi ti gimong mi, tapno agbalin kam agimong ni Kristo, iti sidong ti simbaan dagiti agkakaaruba. Ikumit mi ti pagpagimi a sumurot ken ni Kristo, ket sangsang kamay sakam nga agdalyasat, iti dalan ti ayat, kinalinteg, ken kinasanto. Ikagumaan mi ti agbyag, kas agkakabsat, ket agbalin kam ananakman a katalek mo kadagiti narway a parabor mo. Kas itigimong idi dagiti apostoles. Nadyosan nga ina, Maria Immaculada Concepcion, sika ti inami a managayat ken mangilala, sika ti kired mi ken mangkibin kada kami nga agturong ken ni Kristo, tapno ti amin abanag ket aramiden mi, agbalinda alanga ipanagyaman mi iti Diyos ken panagserbi iti mission na. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Apo ornosem, ada kami amadamangag dalyasat iti baet, dagiti aglabas a bambanag, ay ayaten min dagiti naglangitan, ket ipatek mi dagiti bambanag, adin tumapukaw. Pagpanagem kadi, apagimbagan mi, ti masansan na panakiranod mi kadagitoy a misteryo. Gapo ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Dagiti nayon a panggep a naawat iti daytoy a misa. Misa a pagyaman nagapu kadagiti sumaganad. Mrs. Joy Bizares and family. Chona and family. Romeo Beleno and family. John Michael A. Bandin and family. Batalon, Brillantes, Cabrillas and San Juan families. Naggapo iti maysa a kabsat. Thanksgiving and special intentions a naggapo kadagiti sumaganad. Mr. and Mrs. Emilio Laureta and family. CJJ Apparels and Dry Goods. Thanksgiving and birthday blessings for Maria Vanessa Pilarta and John Michael Cabanilla. Love offering from Couples for Christ, Pidigan Uni. Panangikakaasi ti kararwa dagiti sumaganad. Marieta Perlas Banyes, minminatay ti pamilya Palekpek ken Joferio. Elizabeth, Manolito ken Joy Malin Valera. Andrew Apilado, Danilo ken Annabel Perlas, Salvador Esperanza ken Ernesto Cruz ken George Pasamonte, Paulino Barawil, Jerome Pugal, Pilar Barawil ken amin minatay ti pamilya Barawil ken Pugal, Alejandrino Barawil, Angelita ken ang Alejandrino Barawil Jr. Arthur and Lilia Alagaw ken amin aminatay ti anin ken Alagaw family. Para kadagiti amin nga upuping anak natay. Para kadagiti minminatay nga awan pulos makalagip kadakwada. Dagiti agngayangay asumrek sakramento ti kasar.
Ni Rio Katchan, anak da Ruve Katchan ken Angelita Tinedanyo, at taga-poblasyon East Pitigan. Kayat na nga ikalaysa ni Churilyn Cabael, anak da George Cabael ken Rubilin Gonzales, at taga-Alinaya, Pitigan. Petsa iti kasar, December 16, 2023. Ni Jeffrey Sawadan, anak da Cleto Sawadan ken Vina Kawing, at taga-Kugon Tineg Abra. Kayat na nga ikalaysa ni May Rose Pisares, anak de Edgardo Pisares, ken Sita Pacorsa at taga-Alinaya, Pitigan. Petsa iti kasar, December 18, 2023. Ni Ronald Cabael, anak de Ernesto Cabael ken Estela Cortez, at taga-Alinaya, Pitigan. Kayat na nga ikalaysa ni May Tejano, anak da Cosme Tejano ken Francisca Banza, at taga-Kautit, Pitigan. Petsa iti kasar, December 21, 2023. Ni Jupiter Sanchez, anak da Walter Sanchez ken Raquel Cabanilla at taga-poblasyon East Pitigan. Kayat na nga ikalaysa ni Joan Marie Belega, anak da Edwin Belega ken Lydia P. Benito at taga-poblasyon Luba, Abra. Petsa iti kasar, December 28, 2023. Ni Arnel Luna, anak da Amadito Luna, ken Merlita Gracias at taga Santo Tomas La Union. Kayat na nga ikalaysa ni Michelle Paculan, anak da Amante Paculan ken Salvacion Alvarez at taga Garreta, Pitigan. Petsa iti kasar, December 28, 2023. Kalpasan ti may kadua a misa, meeting dagiti Parish Pastoral Council sa Jai Parish Hall. Into no Huwebes, December 7, misa iti Pitigan Central School, alas 8 iti bigat. Into December 8, Biyernes, kaaldawan ti fiesta. Alas 6 ti bigat, iso ti umuna a misa. Kalpasan ti misa, adda maaramid alibot, kas pagdaydayaw ken ni Apo Immaculada Concepcion, a patron ti ili tayo a Pitigan. Iti alas 8:30, met iti maikadwa a misa. Iti alas 11, maaramid to ti bunyag. Schedule ti Novena Masses. December 3, sponsors, Barangay Nagirayan, Bangkag, Baken Barangay Yuyeng. Choir, Couples for Christ. December 4, Barangay Poblacion East, Pitigan Central School, LGU Pitigan, RHU, PNP, ken BFP. Choir, Pitigan Central School. December 5, Barangay Suyo, Pamutik, Alinaya, ken Suyo National High School. Choir, Suyo National High School. December 6, Barangay Poblacion West, Suyo Pilot Elementary School, ken Kasilagan Elementary School. Choir, Catholic Women's League. December 7, St. Mary High School, ken Alumni. Leader and Choir, St. Mary High School. Choir. Special announcement. Di panagidaton iti mass intentions. Nagsaya at unay ang naipaugali kada tayo ang mati ti aramid ang mangidaton kadagiti mass intentions. Kas iti para itinatay, venumisa requiem, venumisa de gloria. Panagyaman kadagiti na dumaduma a pagteng ti biag, a pakabigbigan tay iti kabuslon ti panagyaman kadagiti na dumaduma a pagteng iti biag. Iti bendisyon iti Apo, panagyaman ti birthday, wedding anniversary, panaggraduar, nakapasa ti examination kenda dumapay, misa de gracia kuna tayo iti daytoy. Agidaton tay pay nga agdawat iti kaasi ti Diyos, gapot ti panagsakit kena dumadumapay a panggep. Segon ti obserbasyon, nakadado ti agidat daton. Ti panagunnoy tayo,
iti Diyos babaen ti pamisa, ket dakkel met ti maitulong na iti parokya. Dagiti maawat agatad, mainayon nga aramaten para kadagiti na dumaduma apak kasapulan ti parokya. Ngem gapo ti kaadu ti maibasang intentions, mapasamak met no umatidog punay ti oras ti misa. Irugitay nga rod iti baro awagas ti panagiyawat iti pamisa. Dagiti agtarigagay nga agpamisa, umay da iyawat ito'y opisina ti pamisa da, kuray may isa nga aldaw laeng sakbay ti kayat da nga aldaw ti panakaimisa na. Mabalin met iti maagawat iti pamisa, sakbay iti mismo apan nakaimisa. Itedyo iti lamisaan di tasango iti ruangan. Ket ti minister nga nangiwatan nyo, ited na iti commentator ang mairaman iti maiyawag sakbay amang rugi ti misa. Inton madaman ti misa sa anen ang mabalin ti agawat iti maimisa. No adda payla dagiti agidaton iti sobre kabayatan ti misa, iti ofertorio sa anen ang maibasa. Agingga iti talulaeng iti mailanad anagnagan dagiti minminatay ang maimisa iti tunggal panagpamisa. Suruten tayo kumadaytoy kas paglintagan nga intuyang tisimbaan tayo. Tapno na anayas ti panagdaydayaw tayo iti Diyos tunggal panagmisa tayo. Daytoy apakaammo ket napagnanumuan iti Parish Pastoral Council nga inaprubaran met iti Parish Priest tayo. Maiyawag daytoy kadagiti amin a misa iti Domingo, ita Nobyembre agingga iti sakbay ti misa aginaldo inton daytoy abulan. Mairugi daytoy apaganurutan iti panagpamisa iti umuna nga aldaw iti misa aginaldo. No adda dagiti kayat yu pay alawlawagan maipapan iti daytoy, anusan yu ti umay ditoy opisina ti parokya. Makiuman kay iti parish secretary ni Ma'am Magda wenno ken ni Father Jenny. Agyaman tayo kadagiti Couples for Christ ang nag-sponsor ken nangidaulo iti panagtantap ken panagidaton kastamet iti Radio DZPA ang nangipatayap iti daytoy a misa. Thank you very much. Tumakder tayo. Ti Apo adda pumakada kayo. Agtamet kayo ti awaten nyo tinadae ka bendisyon ti Apo. Ita at tiyempo ti Adviento. Lawagan, pasantuen, ken pagasaten na kay kuma, ti man nakabalin, ken panangaasi at Diyos, na kayo amamati iti daydiyaay ni Kristo, ken mangnamnama iti yaay nan tumanen. Papigsaen na kay kuma iti pamatiyo, paragsaken na kay kuma iti pananginanamayo, paragtaen na kay kuma iti panagayatyo iti Diyos, ken iti pada at tao. Amen. Iti kasta da kayo nga grasa kita iti yaay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay, pagkasaten na kayon to nga iragpat iti agnanayo na biyag. Amen. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin, amin na Diyos, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, na idatonen, tinasanto na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ki Diyos.